Weru TV. Iba nontu bukwona kanya kangi na kwatana na uni ki ndeto cietu cia Weru thaa 3 ugoro bweru ari nkirigera. Nindi nwitite na mbere kwithira wina ugoro bubwaya. Ugoro bweru ari ya mwaya tukubanganiritie ki ndeto cietu. Abisa wa rwangi rwa nthikiri kwendekithia mwiri yu mwari umwe kuthikirwa kiri igamba ria seneta wa Meru athitangi nario. Munini wa Raila, Martha Karua, gukinya kaunti-ini ya Tharaka Nithi, na aria auritie kinya Kindiki gucoka kiamene kia Jubilee. Ngavana Kiraitu ucemania na ikundi mwanya mwanya, akiuria bauria nindi umwe akaita kangi utongeria ta ngavana. Na kiri garo ya siasa, twategera umbani bwekurukirite bia gisiasa. Monanio tumathithia oro bwerwa ni Purity Richard na ngetwa Phineas Imana. Tute tukiatanaira mwanka muthia, ukaulwa kinya kwina kalono twarikia ndeto. Na ndeto cia oro thaa 3 ikambiriria thaa icio ciongwa. Abisa umwe wa rwangi rwa nthikiri na kuria koti gwitikiria nindi mwiri ya mwari uria withaira akiritangwe kwa Seneta Mithika kuthikurwa, akiuga ati ni ubatire nindi kwithirwa ukibutherwa uchunkuni nkuruki. Abisa uu nindi nandikithitie kinya akuji kiri igamba riria Seneta Mithika Linturi athitangi kotini ya Nairobi akiringanithua na magamba mwanya ni musiasa Mike Makarina. Kiri ukuji bwa abithaa uu nindi ariua kwina uchunkuni bubatire kwithira bukibuthairwa mwari uria bakuuga akuire na njira ya kumakania. Boniface Mongera na ndeto ii. Abithaa umwe wa rwangi rwa DCI na ritwa Morris Amwai nongerete ukuji iguru igamba ria Mike Makarina athitangite seneta wa kaunti ya Meru Bwana Mithika Linturi kotini ya Milimani aja Nairobi. Kuringana na affidavit iria icini na abithaa uju, ya pinji 29, rugari na ukuji bwa kung'ana bwa kwonania seneta Mithika Linturi wengwa na njara cia nucikire kiriko kia mwari wawe Ngugi, Edith Kananu. Abithaa Mwai arenderea kwa seneta Mithika Linturi nethiritwe e kirigiri gikinene kiri family mutigiri Kananu aria ethiritwe akibenderia ugua bakethirwa bakiumbura mwiri jwa mwari uu nontu ni jijumburwa ukuji bukonekana. Na nandi gukurukira mawakiri ba Makarina, Danstan Omari, barugi bakwenda koti ithirwe igitikiria DCI aumbura mwiri juju juthithirwa postmortem. The Director of Criminal Investigation has indicated that he is willing and ready to get an order from the court so that the exhumation can be done, because the law says it is only a court of law with competent jurisdiction that can order for exhumation of anybody for the purpose of postmortem. The matter is an old matter, and the Director of Criminal Investigation has raised the issue on the question whether criminal liability or culpability can be extinguished by virtue of the timelines. He has clearly stated, and that is the position of the law, that there is no limit as to when a criminal investigation can continue so long as there is new evidence or there is sufficient grounds to open up the matter. Ukuji bungi buria bwongeri na abithaa o DCI iguru ya igamba ria Mike Makarina, i nteto ya gikuu kia mubiashara Stanley Mauro baitania ngugi na seneta Mithika Linturi, Aria kiri affidavit iji augite na maratasi kibali ja kwonania ukama, waania na utunyani bwa mbeca kiri biashara iu bwatumire Seneta Mithika Linturi amura maure. Mr. Mithika Linturi was not properly filing his returns and was denying the company some profits. And in what was estimated to be about 30 million shillings that Mr. Stanley Moroe then demanded from Mr. Mithika Linturi, and perhaps aggravating the differences that they had between the two of them, it is alleged that this will probably have provoked the murder or the killing of Mr. Stanley Maore. Their affidavit is actually encouraging that the court should give these interim orders and ensure that the DCI follows through with their mandate without any interruption. Abitha uju DCI arenderia kiri affidavit iji ewe akauga bathungunite bathingata ubu bwega kuuma Igembe mwanka nthigurune ya India, na bakorwo ni ukuju bwa kung'ana bukonia Linturi na bujite maratasi jo ja cukuru. Senator went to the University of Nairobi to do a degree in law, being an old student, and therefore he had no qualification because the entry requirement for students from high school directly is a C plus. Senator had a D in his Form 4 exam. So he produced a BCom degree from India, Marathwada University, that he had a degree that allowed him to be admitted at the university. The DCI has provided evidence that there exists no university in India to that effect. And therefore, the degree presented to the University of Nairobi is fake. Na iguru ejo, ntumwa kuuma kiri DCI Kinoti Wengwa, gwita kiri Seneta Mithika Linturi ya Karuju. The governor, the current governor of Meru, Kiraitu Murungi, and one, the director of criminal investigation, George Kinoti, that they are witch hunting him for the purpose of stopping him from contesting. With the director has reported that that is not true. A crime committed doesn't know what political affiliation one is inclined to. Nkeripotera Ntoshoro TV kuuma aja king'inang'ina kithubu kia Nairobi, mbita Boniface Mungera. Munini wa Raila Odinga kiri kurwira giti kia urais na tikiti ya Azimio, muthenya jwa rwari nakinyitie ndiunga iki kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Na nendethiritie akiringaira ndebe Raila Odinga na kumeneria bwone rutere rwa Kenya Kwanza, karua bakuthiatene na minista urimi Peter Munya na atongeria bangi ba kithirikari na kinya siasa. Ariuga ati rutere rwa Kenya Kwanza rutithirite rwitarira kiabura nindi baketha bakiruya na ungumania na kuuria kinya seneta Kithure Kindiki gucoka kiamene kia Jubilee. Paul wa Kabithi na nteto ii. Ikiri ndiunga cia nkiama ya Azimio la Umoja thokoni ya Marimanti muthenya gwe mthe. Ndiunga iri gutongoreretwe ni urarikitie kuthurwa ta running mate wakili Martha Karua, ura akiaria ombire gutura mwimbo uyu. Huwezi ukajua roho ya mtu iko namna gani. Vitendo tu ndio inakuelekezea. Ukiangalia vitendo ya mtu, unajua kama ni mpenda watu au ni mtu ambaye hawezi kusaidia mwenzake. Mheshimiwa Peter Gatirau Munya na ura kinya gwe arari na igweta rinene ria gutuika munini wa Raila Odinga. Lakini angalau upande ingine ilinituheshimu kama Wameru, mimi nikapewa kiti ya minister wa kilimo, trade na mambo mengine mengi. Lakini wale ni kumtupa tu vile mtu anatupwa kama hana maana. Tunaona sasa mimi na mama tunashikana, tusaidie nyinyi. Mubunge wa Yala Mheshimiwa Mpuru Aburi iguru ria Kindiki guperwa kanya ga gutuika munini wa Ruto. Interview ya tatu ikasemekana kwamba watu wa Mount Kenya wapige kura, wakapiga kura, Kithure Kindiki akapata 22, yule Gachagua akapata 4, na huyo ni mkora asiyoshiba, anafaa kuongezwa kokoto kwa tumbo ndio asisikie njaa tena. Ndivyo sitasema kwamba watu wa Tharaka tumesema tuwe Azimio, tuwe loi. Kwa sababu hiyo kiti ya deputy president ingekuja hapa, Mutigania angefaidika, Mutharaka angefaidika, Muchogoria angefaidika, Mwigembe angefaidika. Kwa hivyo sitasema kwamba Wewe Ruto na watoto wako na vibaranga yako, kinya kwa ui, kinya kwa oi, kinya kwa wakara. No! Imambura mara nkuruki makwimbimbiritie ntongoria Kathumba kuuma ntere ino. Bara na maruru manene bakiaria bombite kumeneria anene itua ria Kindiki guteanirua. Kithure Kindiki, mwanasheria, mwalimu wa sheria, majority leader, deputy speaker, wakatuambia asikuwe governor, wakaenda Nairobi kutuambia atakuwa naibu wa rais, alafu wakapea ule mwizi wa Nyeri anaitwa Gachagua. Sisi tumekataa uamuzi huo. Nataka tuonyeshe kwa ishara ya mikono, sisi wote tumekataa huo uamuzi, na tunataka kijana yetu, tunatambua kijana yetu Kindiki. Ugu bukumenya mwana wetu uria Kithure Kindiki arenda gutuika deputy president wa thirikari ya Kenya aregwa. Kwoguo endo bio buri antu ba Tharaka, butiri akubi na utongoria bunene kairi, lakini itwatekirwe, twatekwa, twathurirwa muntu kwitwa Karua, Honorable Martha Karua, a deputy governor wa Raila. Walisema agwepangangwi. Walisema hivyo? Ibabangire mwana wetu kabatia mubanga. Ibamubangire kabatia mubanga. Ibo gwetegeria turi antu ba Tharaka tubabange. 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 Muthia muthia, Professor Njoka nauritie Rais Uhuru Kenyatta gutigira na kuninta charter ya Tharaka University. Enda gutuma our deputy president, era president aukia charter Tharaka University, kenda nene batiwega ugu. Nitugucioka twikire runchi guku na kubue, na twake industries. Ngacioka nkamwira mwishoni kabisa, tutithura kiama, tukathura individual uria ugaturutira wira. Njoka! Njoka! Tukwenda! Ndiunga iria ciatinda muthenya gwa imuthi thokoni ya Marimanti cio urarikitie kuthurwa ta running mate wa Raila Amolo Odinga. Nkiripotera Weru TV kuma thokoni ya Marimanti, mbitwa Paul wa Kabethe. Nyuma ya ndiunga ya Martha Karua kaunti-ini ya Tharaka Nithi, muthenya weru aria akari ba Chuka ibithirite bakiruta miario mwanya iguru ria ndiunga ya akari ba nindi bakiruta miario nkulani kuri na baria bakua bakethira bakiringaira kura rutere rwa Azimio, nao bangi bari utikio nindi kiakithira kibaruta rutere rwa munini wa nthiguru William Ruto. Baria bakwata mbaru Azimio bariuga nindi baina witikio na ngwataniro ya Martha Karua na Raila Odinga niuntu baili ba nindi batithirite kinya bakiwatikana na maitia wa mbabo mbecha cia mwingi. Samuel Gaishima na ndeto ii. Indiunga ya mbere ya munini wa murwiriri giti wa ngwataniro ya Azimio, Martha Wangari Karua, ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, ya kwaraniria na akari kenda bagwata ngwataniro na mbaru. Ntumiri iria nene yendetue kiri mucemanio uju na ati atongoria ba ngwataniro ya Azimio, tabo Raila Odinga na Karua, ibo baigitue bakithetera haki cia Akenya gwa kagita karaja. Hii tikiti ya Raila Karua ni ya wazalendo, wamekutetea miaka nenda, miaka rudi. Gutaarwa kwa Martha Karua gitini giki igukwonania kuringite njeki bunene murengo uju gwa Azimio, ara akari baingi ba kaunti ya Tharaka Nithi bambiritie kwaria kimbonene bakigwata mbaru murengo uju. Ngwataniro Azimio nio turi, nontu nwe mutongoria uria ukwona mbere mauntuni monthe, nwe murigo aturite thirikarini. Kwogu nio Azimio ndi amo nio matuku monthe. Mwenye macho na Kiswahili ambiwe tazama, ino thirikari ni ya Raila Amolo Odinga. Na nitutigwa gicigirirani turi opposition, twarega gutuika serious, na nitwonete tuo twari ku tene. Bamwe ba athingati ba munini wa rais Daktari William Ruto ibathamite kuuma murengoni wa Kenya Kwanza, bacoka kugwata mbaru mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, bari na munini uju gwake Martha Karua. Nari mbari ya UDA mono, indi kuringana ugu nona na nerewa siasa, tutikuria siasa cia urongo nontu Kindiki abenirue atikarungame ngavana Tharaka Nithi, athiiwa nawe kwa nyamwira State House, kuthiiwa nawe macoka mathi kumutera mbere, untu tutakenerere, na niu ni mwanarika, nagaruka nauma kwa UDA, nachona kwa Azimio ngisapotaga Raila Amolo Odinga. Bamwe ba akari baba bakiugaga bakujiritue kiamani giki nontu bwa bura Raila atarite munini wake ari mwekuru. Ngukena mono ni kwona utongoria wa mutumia Martha Karua. Menya turi atumia twikaga taka turi ainyiririe. Ni ngukena mono ni kwigua na gasapotaga ithini, magasapotaga maria single mothers. Guku guti kintu kingi gingitutethia tiga kiama kia Azimio, nontu guti mucii uri ithe na uti ng'ina. Kwogu tui ni tuga tusapotete Raila mai na Martha Karua. Kure kana kware, Azimio niyo ikeigua iri thirikari ya 2022. Bara bangi nabo bakiugaga ati i ngwataniro ino ya Azimio iri na atongoria bataro bagwetanirua na utumiri buthuku bwa mbia cia mwingi. Raila Odinga na Martha Karua na Professor Njoka, guti muntu anagwatwa na mabitia, na magatuika magatutongoria, magatutongoria wega. Ngwataniro ya Azimio ni mbigua the ucona ngoroni yakwa nontu ni ikwariria corruption. Kuma UDA anaringa kampeni, antu anaigua makiariria nteto cia corruption, na niyo yathiria Kenya ino, ni igutuma turaitwa na goro guku. Amwe na ugu kuri na bakai bara bakuuga ati bo bakathi mbere kugwata mbaru murengo wa Kenya Kwanza, rungu rwa utongoria bwa munini wa rais William Ruto. Azimio marisa magitwiraga bo Ruto ari mwamba, uria ari muragani. Tio tuge kama mtu anauza sera yake, auze sera yake, asilete mambo ya matusi huku, na turiuga guku turi antu ma Tharaka Nithi ni twetikira na tuuga tio turirungama na kiama kia UDA. William Samoei Ruto niwe agatwakwa kuma bottom kuthie kinya up, kuma youth, antu ma disabled, na antu ma akuru monthe. Riu ana Musa mutubenie ana mo aturumia millions of money. Ni tukumenya ni iria ciatumuyite, maguta turigura 350 lita, na tutarogura maguta. That means, muthini wa kawaida atikumba kuria irio inkarange, itonga ici ikuria irio inkarange. Na twi ma UDA, kazi ni kazi. Nkiripotera Weru TV kuma mucii wa Chuka, gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Ngavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi niringirite ndebe cia gwicwira miaka ingi 5 utongeriene bwa kaunti ya Meru. Ni arerirwe irua riacemanitie na makundi mwanya mwanya nyuma ya gucemania na anene ba macukuru ya kaunti ya Meru. Gavana Kiraitu nyumene nethirite aika gikaro na ikundi kana ikundi bia wandi ya Abogeta East, na aria akwithirite akiringaira ndebe na kuria akari ba nterine ndi kumwa kura ringi kenda utungata kwa miaka ingi 5. Mutugi Kare no twachi kinya. Ni kiri mucemanio jwa arimu ba sekondari na primary wamwe na atongeria bangi kathumba baaja kaunti ya Meru barwang'irwa kithomo. Na akikinya ku, ngavana Kiraitu Murungi naugite thirikari yawe ni ithirite ikigwata mbaru mono kithomo na igeta na mbere gukigwata. We shall support you, we shall work with you in anything that you want us to do on matters education. I distribute bursaries to all the 45 wards, and we give 3 million Kenya shillings in bursaries to every ward every year. So, and because I'm not able to tell who are the needy children, I leave it to the local leaders to identify those children. So hata kama sina kibao ya kupeleka round, najua watoto wanasoma na hiyo pesa. Kumira aja, Kiraitu agikinya wandini ya Abogeta East nturene ya Kithaka Naro, aria gutirimene na atongeria na bamwe ba akari, na mworoto juri kwonania mirandi yawe ya witi na mbere kwa uthani bwawe ta ngavana, na kinya kugira gakere kawe mwanki kwa gipindi kia biiri, aria akari baba betikaniritie na mugambo jumwe bo bageta na mbere kumwira kinya kiri kithurano kiria tuthengerete kia mweri jwa 8. Batwi twaringite kura 15,000. Twakuringire kura 13,400. Kura iria twatete aki? Twatete kura 1,600. Kiraitu Murungi agakuruka ngavana. Ugwe umi nkoro, ugwe umi nkoro narua urikane muthuri mwega ariuga agakuruka i. Ndaigua Karinga auga aja, Nkuene ina kura 28,000 na nakinyirie 18,000, 19,000. Iu ingi ciaingiri muthuri mwega u. Narua tukurugurira. Aileni baria bocindana na ngavana ni antu baina gani? Kuma personal character, kana tabia cia muntu, akarakari atia? Me giti gia hivi hivi. Antu ba unkamata. Kuma 1992 mwanka i nandi. Anda ja kubwira atiri, antu betu, bukanogeni. Iteni mbere unkamata, uu bunkamataga. Ekuru bumpaire. na au akuru bumbikire ituro na nthaka cietu. Kwou Abogeta East, tauga Kiraitu Murungi aendelee asiendelee? Aendelee. King'ang'i kiriku? Ati kiriku? Gitine kia mubunge wa South Imenti, Kiraitu akiuga guti we akaringira ndebe, agitigira akari kuthura uria bakaritaniria nawe ngugi. Ngavana, nandi ka tukuuga atiri, twe tugakunenkera giti naari. Atwi tukajukia ka MP ka kang'ana uu akuthuka bui? Na ti condition. Indi ga tumunenkere kia ngavana. Nani uni nandekanirie na baba bangi bakuromba nkaba square bonthe, nitawapiga wote. Otiraigua inya muthuri mwega akuuga prophetic, akuuga prophecy. Lakini a prophesy ngavana agakuruka, ata prophesy wa agakuruka. Nontu na kumenya kiu kia MP kina kathi. Kwou nandi kia nkuburomba ni bunthurire MP uria tukomba gwitania nawe. Na ntirungama kienine bwira nuriku. Muthia buru Kiraitu akionania kigera mugwe mubunge Kathuri Murungi uria ukwenda giti gia useneta. Kiraitu akiuga etaga akiugaga guti ngugi aritite. No indi Kiraitu akiuga akari ba South Imenti batagunika na aria mikuma ari kuma gitine kiu kia ubunge, na akimuria umira onanie ngugi ciawe. Aria Gideon Kimathi uria ukurura giti kiu Kathuri akarurukite, augite niwe ukareta rami wona athurwa. Kuma ndi gutiga kwa MP 10 years ago, nimbonwe inchi no imwe ya rami iria yaikirwe South Imenti. Si ndio? Ii, ndira uti ngugi ndaita. Au kuuga uti uraita ri, natwonie iu araitaga. Babwi kura ya tariki 9 mweri jwa 8, ndaburomba na kwinyia kunene buthure pea iria ikarita ngugi utuku na muthenya, twikire barabara iji rami Kanyakine Mitungu na Kanyakine gwitia Kionyo. Nio pea iu ni ngavana Kiraitu Murungi na MP Gideon Kimathi. Kuma Kithaka naro wandine ya Bogeta East, gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Bwekare nontu bwa ndeto iu, na ndeto ya Kare niyo yutwaga kanya ga kunoka, indi ncokerete o ringi na ndeto ingi. Urathimwo uriti ngugi bwa ichunchi biaku bia mwiri, turiungire Mount Everest Nutrition Clinic tukuthithirie ithimi bia kinandi. Nukwenda kumenya conditions cia itema, nkoro, mauri, mindindi na joints, prostate, nyomba ya uciari, kana kinya kumenya kaumo ka murimo mwirine jwaku? Mount Everest Nutrition Clinic turi aja niuntu bwaku. Ni turigitaga mirimo ja arthritis na joint pains, diabetes, infertility, H. pylori, ulcers, acidity, na jangi kathumba na guti side effects. Turiungire Meru Town au main stage, Sarah Plaza, ground floor, room number 10. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira namba 0724 665 329 kana 0733 282 849. Karibu sana hospitali zetu za Mount Everest. Kuwa tukikutibu na madawa ambazo tunasema ni 100% bila kemikali, yani 100% natural. Wakati wako ni huu uweze kutembelea hospitali za Mount Everest. Angzou Agrochemicals Industries ni kambuni iria itongeretie na uthondeki bwa ndawa cia urimi ta Wido ya kwithia nthangari na iria rionthe kuthuranira munda niuntu bwa maanda, na ikagirwa na kithimi kia miririta 200 na 300. Magugu Matop, ndawa ya kurimira mpempe iria iri na inya ya kwithia muthunki na iria ringi rionthe kiri munda jwa mpempe na kithimi kia miririta 100 na 120. Beans Clean 480 SL, kuthiria iria kiri munda jwa mung'ao, ndengu kana muchiri, na no ikire na kithimi kia miririta 100 na 150. Wadudu Clean, kuraga na kuthiria mang'inyo na tubiti ta cutworms, aphids, jassids na white flies kiri imera ta mung'ao, ndengu, mpempe, nyanya na bingi, iria nkuruki no itumirike amwe na Green Sea Foliar Fertilizer na kithimi kia miririta 20 na 25. Turi na ithimi mwanya mwanya bia ndawa cionthe kiri gwe murimi, na no igurire ndawa cietu kiri Agrovet iria iri akui nagwe. Ringa thimu kiri Eric, 0704 360 152, kana Kirimi 0741 247 804. Angzou Agrochemicals Industries, all about farmers. Hey! Sweetie, tumefika ile base. Base tena. Mathe, ugali mbili sukuma. Ugali? Ala. Ugali tena? Ii, ukuli? Kuli, mi sikuli ugali. Ngoja. Karibuni. Asanti. Na ni unga gani umepika ugali? Unga ni Afya Plus. Afya Millers Cooperative Society Limited, watengenezaji unga kaunti ya Meru, sasa wanakuletea Afya Plus katika mwonekano mpya. Afya Plus ni unga wa ugali uliotengenezwa na kuongezwa virutubisho kama vile vitamini kwa manufaa ya afya njema. Jinunulie Afya Plus katika supermarket au duka lolote karibu nawe kwa ladha na furaha ya familia yako. Our afya, our pride. Olive Health and Nutrition Clinic ina macoke ja mobatu jaku jonthe ja ugima bwa mwiri. Iturigitaga mirimo mwanya ja kwimba maguru niju arthritis, mirimo ya marungo, gwitu ni ndamu, murimo jwa sukari, infection cia kiu, ironda bia kiu, guchumburwa i kirungurira, H. pylori, UTI, infection cia bacteria kiri njira cia uciari, hormonal imbalance, kuremwa ni kugia mwana, mithemba mwanya ya allergy, mathina ja ngozi na mirimo ingi kathumba. Twina clinic Meru Town, Maua, Chuka, Thika, Nairobi, Mombasa na tauni ingi kathumba Kenya yonthe. Niuntu bwa mantu nkuruki, riungera clinic ya Olive Health and Nutrition iria iri akui nagwe, kana uturingire thimu gukurukira namba 0714 366 766. Kambuni ya Rhino Mabati ni icitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Ni tuguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku, aria ukwonokia gichunchi kia 25 kia mbeca ciaku. Ni tuguthondekagira rangi, uraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenera utungata bwetu bwa kirachi kia iguru, buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku mucii utheri na mpwia ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya, jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na nandi turi na Espana Tile, iria ithongi kinya nkuruki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiungire nyomba yetu Makutano Meru, njirene ya Meru Maua, nandi turi na mutaratara jwa kuria mabati pole pole ugeeta gwaka. Nkuruki no wike kana gwitia onda yaku narua kiri page yetu ya Facebook, Rhino Mabati. Kugwata nteto nkuruki turingire gukurukira namba iji. Meru ni 0740229609 na Kitengela ni 0729628199. Kana uturiungire mitandaone ya Facebook na website, Rhino Mabati Factory Limited. Tukurie bietu, mabati jetu. Beyond Zero bagwatanite na rwang'i rwa ugima kauntine ya Tharaka Nithi na agwati mbaru bangi ibakugwata ugeni aari na ekuru kiri kampu ya utheri ya murimo jwa fistula kwambiria ntariki 21 mwanka ntariki 27 mweri juju, cibitarine ya Chuka County Referral Hospital, kauntine ya Tharaka Nithi. Murimo jwa fistula kiri ekuru juretagwa ikwigua ururu bwa mwana kagita gakaraja na ugachererwa kwona utungata bwa mpwi. Murimo juu jugakugwata, nuremagwa kurigiria kuuma kwa maumago kana kioro. Utungata bwa murimo juju na gutegwa kugeta na mbere ntariki 16 mweri juju, cibitarine iji ya Chuka County Referral Hospital, Mpukoni Health Centre, Magutini Hospital, Tharaka Hospital, Kibong'a Hospital, Gatunga Model Health Centre, Kathangachini Health Centre, Kajuki Health Centre na Muthambi Health Centre. Kuthinjwa kenda kurigita fistula kugeta na mbere ntariki 21 mwanka ntariki 27 mweri juju, cibitarine nene ya Chuka. Niuntu bwa mantu nkuruki, ringa thimu gukurukira namba 0727 337 337 kana 0733 333 004. Ntariki 25 na ntariki 26 mweri juju 5, gukethirwa na motungata ja utheri ja ugima bwa mwiri kienine gia Kathwana, Tharaka Nithi County. Motungata jaja ija metho, kuthimwa kansa ya njira uciari na ya nyonto kiri ekuru, kansa ya arume niyo prostate cancer, na wandikithia bwa Linda Mama kiri ekuru barito, kwandikithia aana baria bataukiri ni ichunchi bia mwiri na murimo jwa mukingo, amwe na kuewa mataro. Ntumiri iji igwati mbaru ni Slovak Aid. Want to keep your whole family entertained? StarTimes got you. Catch up with popular local drama Kupatana, rich football action on Bundesliga, La Liga and Man U TV, adventure for the kids on Toonami, ST Kids and Nickelodeon, as well as nail-biting novellas on Brothers Season 2, movies, documentaries, latest local and international news updates. For this and more, simply renew your subscription today for just 899 shillings per month on Classic Bouquet aerial decoder or 999 shillings on Smart Bouquet on satellite. StarTimes, vipindi bomba kwa familia nzima. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, Daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Na tucokera ni nditi ati mwakene wa 2010, Kenya ni ethirite ni ndi ikialuka kia katiba na kuikia katiba injeru na gichunchi kia 27 kwa kanya ka ngananio ya mumbire. Kuringana na gichunchi kiu, kiri antu bathatu, umwe kiri ariti ngugi ba thirikari kana itine bia gisiasa abatire nindi kwithirwa ari wa mumbire mwanya. Kithurano ni kii amwe nabo ekuru bethirite bagichumira kia bunene siasene, na aria kinya Raila Odinga ethirite aitana amwe ekuru ari munini wokikire guchwa giti kia urais. Nwe seneta Mithika Linturi ethira akiuka kia Linda Kiome ari munini wokikire guchwa giti kia ungavana. Runo runindi ruthurani ni Martin Ndula. Kuringana na katiba ya Kenya, gichunchi kia 27 gachunchi ga 8, thirikari ni uritue kurikithia watho bwa ng'ananio cia kimumbire na mugambo jwa muchomba, two-third gender rule. Watho bubu buriuga ati kiri antu bathatu, umwe abatere kwithira ari wa mumbire mwanya kenda kureta ng'ananio ya mumbire kiri iti bia gisiasa na bia utarani, na wamwe na bubu mbunge ni iremi kubukurukia maita jana na kinya gutuma uria wari mugambithania munene kuuria rais kubunjia thirikari. We are at the very end of this world's history. Watho bubu nibu bwaretere iti bia mubunge wa ekuru kiri kaunti, na kethira mbungene mumbire jumwe ni jukwingira jungi, no mwanka kwithire kuri na baria bakworotwa kumbithia kuingia watho bubu. Ntere mwanya mwanya cia Kenya, amwe na bubu ekuru ni baciumiritie bunene kuromba iti biria bikuruirwa ni antu arume birio bia ungavana, useneta na kinya bia mbunge nene. I have decided to run as independent candidate. Ntene ya Meru kwa ngerekano, mubunge wa Nandi wa mwekuru niwe Kawira Mwangaza na aciumiritie kuruira giti kia ungavana, na ekuru bangi nabo ni baciumiritie kuruira iti bia ubunge. Ndi mupinga nontu bwa kwithirwa ationoraga gwita ngugi cietu cia North Imenti, ethairwe busy na biashara ciawe. Gutarwa kwa Martha Karua kiri giti kia munini wa Raila Odinga kiri ngwataniro ya Azimio ni kwonekete kwamukirwa na nkero inyingi rutere ruru rwa Mount Kenya, na kinya Kenya yonthe, baingi bakiuga ni itagaria rinene kiri gukura kwa demokrasi ya Kenya. I have the great honor to announce that I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. Mheshimiwa Martha Karua ni mundu akoretwe akirua na ungumania na akiruira ivoto cia mwingi guku gwetu bururi wetu wa Kenya. Bubu nandi ibukwirigirwa gukiria mwekuru bunene mono mono siasene miakene ya nandi na miakene ijite, na aria siasa nandi cionekete ti cia antu arume aki ta au karaja. Kithuranone giki kiijite mweri jwa 8, igukwirigirwa kwithira na atongeria ekuru itine binene bia gisiasa na aria baciumiritie kubirwira. Mercy Ndumba, Ntetone cia Weru. Wandi ya Thona ni imwe ya wandi ithano iria ci ndene ya gicio bunge kia Tigania West, na nio wandi iria nene kiingi cia gicio kiu. Wandi amwe na kwithira nio nene ina mathina jamaingi, iria wagi bwa ruui niuntu nteere iria nyingi nende indwanda na ciethira kinya ci mwankene ya kaunti Isiolo, untu buria kinya ni ugwati bungi kumania na mpithukiro cia maitha. Kiumia kii kiri gichunchi kia mwanya kia ntanguritano cia wane ndi mbithirite nkiulungaira athwana kwarania na akari na kinya atongeria na wikwa jaria bakwitha bakibangaira akari ba nteere. Na kindi gichunchi kia biiri kia rono ruru mwanya. Jim Muchui augite wandi ni ithere ikinyire kabu kathaa na ina mathina mono mono jario nende ya kuuma kuu kwithira kukioneka kumania nio kinya kwithira ya nkene na kaunti ya Isiolo. Ward ithirite ina challenges nyingi mono, having batu tubordete Isiolo from kuma itina ara, so to within the circumference ya regions cia Isiolo. Muchui ariuga kia bata kubwithiria antu baa nio baukiria ndene ya miturire yoo, kenda baumbana untu buria nindi bubatire kwithira bukioneka. Apart from ruui, barabara, na agriculture na mantu jangi jonthe, ni empowerment. Nontu at the end of the day, no twikire ruui, no wikire inya ruui micii yonthe, no wikire lami cia kuma micii yonthe, lakini still, antu bakethira bena problems ki micii ira, antu bakethira batikumba kuthomethia ana na bena ruui mucii, antu bakethira baina barabara inya kailio kara kuma uku gakethira kaina lami, lakini witaira kuo wina mpara kana utinya ciringi mufukone. Na kuga kinya kethira akari ba wandi ibethera bagwatanirite, antu ba iti iboneka kwinyilika nkuruki. Batwi, Athwana i ward igwatanirite mono, especially kuma Ruru, Rwanda, kwonthe i ward ituti issues inyingi cia mengi, especially nonga sometimes iria ciatu ikaretwa maybe ni wanasiasa, lakini kinya buria tukua 80% ni dry, I think ti man made. I think ni climatical conditions, indi ukethira nontu tu within circumference ya Isiolo, side ici na nthi cia affect mono ni persistent drought. Tete rui kwithira rwi thina, na kuga kinya kethira ithima ibionekete kwenjwa ntere ii, nende mukari atikinyili ni rui buria kubatire. Ukethira kithima kinjia, ukethira 1.5 kilometer, 1.5 kilometer, 1.5 kilometer, kwina rui ru distribute. So what has happened, rui ruria rurinjwa, rwenjwa rukarimenia aria ruri, nontu uti effort MCA ya kumake after governor enja rui ruria na 20 million iria ikie, uti effort ya kumake eta atia, eria kudistribute ruria kiri antu. So at least, ki those eight boreholes twethira twika ku effect, lakini twerunywira at the point. Kwariria kinya kigina akiuga wandi uu nibatire kwithira nende ikiongelawa mbecha, kenda yumba kwithira ikura na kwanana na iria ingi. Development unit ya county, i ward. Ugakwa in the country, uria ile thirikari iria ilia counties iria ci dry, ikawa iria twita equalization fund. Utumia kwithira mbecha iria kwa ward ya Thwana kana ya Muthara, ward iria ci dry na cina thina mono, withire icio mbecha iria kwa maybe ward ya Bogeta West or something, na aria kwakurire. So, kenda Meru County yanana, na iri nkwaria ntikwariria inya Thwana aki, kenda Meru County yanana, no mwanka ngavana uria tukethira twina kuma 2022, aumbe uconsider twita equalization fund. Kenda ward iria iti nyuma piu, cieria ukirwe through equalization fund, ciumba kwanana na ward iriku? Iria ingi. Nontu kwina nthi iria ciakurire kitambo, itwire kubwithua, itwire kubwithua every time. So, turia tukawa 20 million, ukethira nini, maybe, Nkubu, 20 million. Na wa ile climatical conditions cietu na cio na mantu jaria challenges i very different. Victor Mutuma Karithi, uria ni MCA wa wandi ya Kaitene ka, kinya we na witikaniria na ati kwina umu buria bwinyilitie akari ba ntere ii, akiuga kumania nabuo, kinya urimi bwa into bia kwendia butiumba kwithira bukibuyaira. Athwana is one of the most disadvantaged wards ki county ya Meru. Ni imwe iria poverty index iri iguru na inya sana, nontu bwa, you know, the climatical condition ya ward ya Athwana. kuntu guti mayani, guti kaua, guti miraa, all those cash crops iti guntu kuu kwetu. Karithi na kuweta kinya kunenea kwa wandi ii ya untu bungi buria butumaa ikethira itikona ya kiwita na mbere, akiuga kintu ya barabara ni cingi na mbeca iria bethira bakiamukaira ni nkai. Ward ya Thwana ni ira nene ki cionthe kabisa within Tigania West constituency in terms of land mass. Na nontu buu, nio ina barabara iria nyingi nkuruki ya ward iria ingi cionthe. And that being the case still, obviously kwina challenge nontu mbeca cia kubwithia barabara itithirite cingi, na ibio bituma batu tuua na team yonthe iria tukuritaniria nio ngui, in the next term iria tukwirigira antu ba ward ya Thwana bakaumba umpa, tukethira twalilitie na inya muno mantune ya barabara, particularly iria igwita kiri our public institutions. Mbeca iria wandi ii yithere ikiamukaira nindi, kinya itithere ikimeana kwitithia na mbere mirandi mwanya mwanya. Mbeca iria nindi akua nibatire kwithira ikiongelawa. Mfano wita Nkiluthu school, I mean, wita Kibiru is also a problem, kuma gwa Kathe wita Kibiru. Itukumenya kwina serious problem wita school ya Mweronkoro, na many other roads iria tukienda kubwithia, iria tutaumbite kubwithia within the last 4.5 years. Mutongeria uu urakuririte kiringi na tigiti ya bus na kwa barua cia miunda, nicio title deeds ni thina ingi, indi kwina weru muthiene. Antu nkuruki ya 15,000, or rather, miunda nkuruki ya 15,000, batina title deeds within ward ya Thwana, especially area New Kiare. Itwithirite tukithiata kenda antu baumba kwona title deeds, and luckily governor nethirite aituthikaira na itukwirigira some of these title deeds ikaumba kwithira cikwonekana before the elections, kenda antu baumba kwithira bakiromba inya loan. Yi tukwithira tukimenya atongeria baili baa ibakumenya mathina ya akari. Indi kiria kina bata kumenya ri, baina ntaira ya kuthiria mathina ya. Gwatanira na uuni ntuku ya ruu, tukwa kethira baina ntaira ira batetheria nio akari ba nteere ii, kenda ubathiriria mathina ya. Mutongeria baria baingi mbungene ya kaunti ya Meru Victor Karithi na minista ugima wa kaunti ya Meshack Mutuma na bauritie nindi Ameru kuringa kura na ume na bambe batige uriti ngugi bwa baria bakuromba iti siasene. Bakiaria ba nteere cia Thwana baili ba barua thirikari ya ngavana Kiraitu niumbanite bunene kiri witi na mbere na barua nindi nibatire kwithira kinya kia kanya kenda kurikia ngugi iria bambiritie. Kelvin Kimathi nacio ikinya. Minista wa ugima bwa mwiri thirikarine ya kaunti ya Meru, Daitari Meshack Mutuma, bagwatanirite na MCA wa Thwana, Victor Karithi, ibatongoretie akari ba Limoro wadini uyu kiri wikira iria ria musingi ria waki bwa nyumba ya kugwatira nyumba ya ekuru ekurukua ocibitarine Limoro rungu rwa thirikari ya kaunti ya Meru. Kuli foundation stone ya MCH block ira igatetheria maternity block, nontu twikwoka maternity block ndene ya cibitari iyi, mandaktari ba ntura iyi amwe na Mheshimiwa Victor Karithi ibarauwire maternity block yongwa itibwa itina MCH block. So ngavana wetu bakigwatana na Victor Karithi, nontu no maendeleo, kwatuika no mwanka department ya health irete block iu, na tukumianjiriria na tukwira nyuma ya mieri ili, that block iketha ikujura, nikenda program iu ingi ikendelea. Kiri baria bongwa bakagunika mono i cibitari ii, ario ndaitari okuo, ekuru ba ntura na inya atongoria o bau. Kiri bo inkatho na ncune kiri thirikari ya Kiraitu niuntu bwa kwigua kiriro kia ekuru bau ba ntura iji ya Limoro. Bubwega niuntu bwa thirikari ya county guconsider Limoro twakirwa MCH. Twarombete iromba riria turakirwa maternity, turona maternity itina MCH itiumba kurita ngugi uria kwagirite. Kwou twarauga MCH ya complement maternity. Mwekuru ewa kaana ara akeya MCH ara, kenda kaana keana kaana kamunti cindano iria kabati kumuntwa gakeana. Turi akuru, urindi twina mantu ameya nontu itukona twatethuka, twina maternity aa, twina HF, nontu itukoona mantu ameya, tutitaa kuraya na aria Muthara turaitaa, kana cibitari inyingi kuraya kuraya, twatumira ngarama, turi tugwiaa na twatetheka urindi. Nkuruki, Mutuma akiuria antu kaitene kau ka siasa kuthiatira witi na mbere bakithuura muntu. Victor nauritie siasa cia thiri buru kuringwa kauntine iji. King'ang'i kiri oku. Ruine. King'ang'i kiri oku. Ruine. Na ngavana endelee kuria kuo nikenda akaretera antu ba ntura iji maendeleo. Na nkira antu ba Meru, ibakompee bara bangi bocindana na ngavana. Bonthe ibekwe latirine, turie nata bo betheria antu ba Meru. Riria baetwe kanya ka utongeria, ni ngugi iriku ira baitira Meru? Igita riri riakinyire ria siasa, tukethira twina mpathu, antu bonthe bara bakeya itubathikirire, itubae nafasi, baumbe utwariria, lakini twithire tukirombaira muno muno atongeria bara tukumenya baina maendeleo ya ngavana Kiraitu Murungi na utongeria bwetu bwa kiama kii kietu kiwitwa BAS, kenda tumba kwithira twina sauti inene tukaria antu ba ward ya Thwana na Meru yonthe kijumla. Bungi Mutuma nameneretie asiasa baria bakuringa siasa buru a macibitari bakiuga ati aya ati na ndawa. Ndawa iri kuo cibitari, na tukwona babangi ni arongo ka bakorongocia antu, na nkabera, please, ukiringa siasa, itu tukaringa siasa na macibitari. Itu keep off from our health facilities, nontu kwa ringi cibitari is a matter of life and death. Womba kwira muntu ukwenda kuya cibitari ona utethio, wambira utina ndawa, akaria mucii akwira kuo. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi. Arwiri ba iti bia gisiasa kauntini ya Nairobi na biama biria biiki ngwatano ya Azimio ibaciumiritie na kuriana na ugo bwa mutongeria wa ngwatano Raila Odinga ya kweberia bamwe rwirone rwa iti bi. Kuringana na Raila ni ati nindi bakagita untu iria kumenya ni muriri uriku wina ugwati mbaru kiri wingi nindi bwa kura. Na ungi akethira mwatambaru. Asiasa ba nindi bariuga ati kuu ni kubata kioto kiao kia kikatiba na batithira bagitikira kia baria tukumithua ni Martin Mugambi. Mathina nkuthonwa mathiite na mbere kurumira rwang'i rwa Azimio, tukiambiria kiri urombi bwa giti kia ngavana wa kaunti ya Nairobi, aciaca ba kiama kia UPA bakimenagiria kuganua gwa kaunti inu giciaca. Hii Nairobi si ya wachache. Watu wengine walikaa kwa meza, wakasema, "Hii Nairobi tupatie nani, tupatie nani." Wakatusahau. Hii Nairobi pia ni yetu. Kenneth Nyamwamu uro kuromba giti giki kia Nairobi nwagwo nkinya uri na matheta mama, akiugaga utongoria bwa kiama giake bukareta motungata kauntini inu, motungata makugana mara matiraethagirwa mari kauntini inu. This administration pledges to provide efficient services in all informal settlements in Nairobi. Nairobi haitaki yule mtu maisha ikikuwa ngumu, anatoroka, anasema, "Oh, I can't, I can't, I can't. I resign." Nairobi haitaki mtu kama huyo. Nyamwamu atithiriritie agu nwathiite na mbere kumeneria bara bagukindanira nabo giti kia ngavana uyu wa kaunti inu. Tuko na gavana ambaye anagombea kiti cha Nairobi, ambaye alikuwa in the last administration. Wakati mambo ilikuwa ngumu, alisema nini? "Mimi siwezi." Sasa ndiye ataweza? Kuna mwingine pia anakaa kama pretty boy. Alikuwa kwa City Hall kama senator, sasa anataka governor. Hiyo miaka 10 hajafanya anything. Sasa saa hii ndiye ataweza? Tukiuma kaunti ya Nairobi, tuthungire kaunti ya Meru. Atongoria bambiritie gucambia rwang'i ruru rwa Azimio nontu bwa kurega kubera kiria gikuthi na mbere. Ikonie Azimio ikabwitha kwena tukoona atongeria bamwe bakiya kuntu kuu bakaua, babu bura bukenda kubwithia na iti bia ngavana, ibubwithie, na atu bura tukainyiiria na inya, turiambiria kuinyiiria tuue antu ba Meru bura bakenda kubwithia na iti kia president, nabo ibabwithie. Kuringana na bamwe ba atongoria baba baugite, bamwe ba atongoria bao ta bura Maoka Maore na ngavana Kiraitu Murungi batiamenyaga kiria kiathiaga na mbere, amwe na kwithirwa batwire kiri rwang'i ruru rwa Azimio gwa kagiita. Twibia Azimio ndene Meru. Na itue kimwe ni Mheshimiwa Maore Maoka wa Igembe North, tutirari noe. Na tikari aki muyumbe, nikari sauti yonka iria iratura kuuga Raila Amolo Odinga ndene Meru, riria bara bangi kenda kana 10 baitire na ara kungi kithakene. Mheshimiwa Gavana Kiraitu Murungi, kiama kiake kia Bas kiri ndene ya Azimio la Umoja. Mathwania kwithwaniria yo binafsi, jo kuthwania ambike Mzalendo kando, ambike Maoka kando, ambike Kiraitu kando, ambike Mbasi kando, ambike Jubilee kando, ambike Mithika James kando. Mathwania ya tibu ino tio yatukinyithia. Nkiripotera Weru TV, mbitagwa Martin Mugambi. Kamiti ya CDF ya gicio bunge kia Buuri itongeretwe ni murungamiri wa gicio kiu kia bunge, mubangania wa mirandi na kinya atongeria kuuma obichine ibethirite bakiulungaira cukuru Kathumba iria ciitimae bakielekea nindi miradi ya CDF iria irio irasi, bioro, obichi na kinya miako ndene ya cukuru. Mirandi nindi ithirite kinya na ila ukulukira mubunge wa Mugambi Rindikiri. Kaitano kau, atongeria ba nindi bethirite bakiurakia aciari na arimu batigetikiria siasa baria bakwithira bakithiurunka na mirandi ya thirikari, bethira bai bainga metho no bere ibo bethirite bai babithairia ngui babongwa. Mwaniki twa ndeto kuuma Buuri, Mwere Kirigia, ari na ndeto ikinya. Kucheza kimombo, kimombo mombo, kucheza kimombo, kimombo mombo. Bau ni aritwa wandini ya Timau gicigoone kia Buuri bakionania kugwirwa kwao, na buu ni nyuma ya kamiti ya CDF iria itongeretwe ni mubunge wa Buuri John Mugambi Rindikiri kuthiurukania na macukuru wandini iu ya Timau, bakirugura mirandi Kathumba iria irikitie na gwakwa macukuru jau, irio irasi, maobisi, mariko amwe na bioro bia kinandi. Atongeria baba bakigweta uria macukuru jathukia anene jatitegeke mbere ya mujumbe uju kujukia utongeria. When we first came in this school, all of us tulilia machozi kwa sababu haikuwa shule, ili ilikuwa ni kama tu zizi la ng'ombe. The first thing tulifanya mwaka wa kwanza 2017, 2018 ni kujenga zile machoo mzuri yale mnaona. And those are modern pit latrines that can be emptied. Zikijaa zinatolewa, watoto wanaendelea kutumia. Irasi bietu ibukurikana uria biakari, biari tiri. Ana igita ria mbura, bethairwa beru ibakari untheru, nontu irasi biina tiri, indi ome ina ntaka. Igita ria mbura, ria riua, ana betura irasi ruuji, bikethira biina ntaka, muciari akarigara mwana owe na ateanite na ntaka, na ikwarite. Nkuruki aritwa Kathumba baria barombete kigina kia mbasari mwaka juju ni barikite na kwamukira mbeca iu, akari bakiurwa gucemania na anasiasa baria bakubairia na guciethia atumumu batione ngugi iria itite na mbere kuritika. Na tweja na ana betu ba cukuru cietu cionthe cia Buuri, na iria iri ome ya Buuri, indi turi aciari bai ba Buuri. Nandi no tukuuga atiri, ugwethairwa uri o Buuri, ukaregister Buuri, kenda into biaku biijaga na Buuri. Agita muntu wija ubwairia ja uria bwairagua January tu mwaka jwa muthia jwa thirikari uti ngugi itawa. Ti sawa sawa? Ngugi utikwona ikienderea, muntu ekira mbeca mukone akeja ubwairia kairi uti ngugi ita atia? Ita mbere, ngugi igaitwa mwanka riria mbeca cia thirikari ikathira, mwanka twirwa akaunti ikuingwa. Bamwe ba aciari, arimu amwe na atongeria ba wathani ba matura bagikatha itagaria riu, ni bakathite mujumbe wa Buuri John Mugambi Rindikiri ni itagaria riu ria kwathagirithia macukuru na gutigira aritwa ni bakuthomera antu aega na kuthara mathomone. Hao watu wote wenye wanaleta rasilimali zao ndio tujenge shule, si mnafaa kuwashukuru kila saa? Kwa sababu kuna watu wengi wako na mali, lakini hawaleti nini? Shule. Kwou kurukira management ya CDF, ira patron oyo ai Mheshimiwa Rindikiri, ibukwona ngugi iria turitiri, aana betu baria aana bagitite atia, batheri uria umite nja, nou agacoka i, atheri kairi. Support ya wazazi, mkishirikiana na walimu na stakeholders, we have goodwill na good support from our leaders, tutaenda mbali sana. Kwethirwa kwi muntu buru ukwigua akamuruma, i wigua ugwe utikira buru utimurumite, araugire etawe ntigiri. Waigua buru ukamuruma, umwite ntigiri. Nontu ntigiri niyo ikamatire nji, ntigiri niyo ikamata mirigo yetu yonthe. Mheshimiwa araugire akomba kwaira mirigo yenu yonthe ya Buuri. Nkiripotera Weru TV kuuma Nkandone Timau gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia. Bwa Mawira Kirigia nontu bwa ndeto iu nindi, na kibara bonthe nindi bomba kwithira baitithirakia kiukinyanira kwa ndeto ii, nkatho na nchune kibwinde. Ngarigano nindi ntuku ya rua ri ntuku ya Kalono, ngarigana kwi Kalono. Thaa imwe ri umwe etawa Caroline Makena. Caroline Makena mbira mwekuru umwe, ona ngwatendere umbira nwi ndumbua no wewe. Ethira nindi ikaita kamarima ya thaa ii. Ayukia akapu gakie, ekira biakuria na chai na thamosa ayukia, etende iyekania rungu rwa muti, ambiria kurima. Uria arima akinya mwankene yuria yungi kwambiriria kuura. Ona atiumba ucoka aratiire eeka liu yekie, aichitha mbura o aari. Kwaura ma murumo, riu mbura yakia, aicoka atirima abia kuria uraikite kandishine, kandishi ka plastic, ibikurite ndi biina mpio. Aria, aikurikia, akunura thamos, akunda chai. Karokwa atikuririkana mbura ii iti affect thamos kuwa ekira chai, na akunda ikairi ikaatha. Mbua natiire muromo, nducemania nwe akethira aikwira wengwa. Munene wetu wa mathithia wa rubweru ari ni Purity Richard na ngetwa Phineas Imana. Ethirwa no tukuboya tuketha tukicemanagia rero kiri kimubango ya kukia.